Quédate que hoy te voy a explicar cómo realizar un buen cardado para realizar un balayage. Vamos a ir separando mechas finas, en este caso la parte de la cúspide, y vamos a agarrar una sección y vamos a tensar el cabello con nuestros dos dedos y vamos a batir a un 25%. Una vez que hayamos cardado el cabello, vamos a aplicar el peine sobre el batido para que no se nos mezcle con los pelitos que quedaron afuera, para luego hacer la aplicación del polvo de colorante y luego vamos a cargar con bastante producto en la parte de las puntas y vamos a ir esfumando el cabello hacia arriba para que se vaya perdiendo y quede más natural. En este caso la aplicación la estoy realizando sin paleta para tener mayor concentración del decolorante y sentir en las partes que faltan la aplicación. En este caso vamos a aplicar el papel sin doblarlo derecho para que genere una buena decoloración y pareja. Luego procedemos a sacar otra mecha dejando un velo por abajo y vamos a seguir batiendo a un 25%. Acá pueden observar cómo queda el batido y cómo sigo aplicando el decolorante apoyando sobre la cabeza para tener un soporte. Esta forma a mí me resulta muy práctica para realizar estos tipos de trabajos. En esta fórmula lo que hice fue aplicar el 9-3, apliqué 25 gramos y 15 gramos del 8-1. Bueno, y acá te dejo con el trabajo terminado de cómo quedó este balayage en tonos dorados mezclados con caramelo. Espero que les haya gustado. No se olviden de seguirme en mi Instagram, DamiEstilista, para más contenido y en TikTok como Damián de la Fuente. Quédate que hoy te voy a enseñar qué realizar con el 8-3 y el oro intenso amarillo y las proporciones. Voy a estar utilizando 40 gramos de 8-3 y 2 gramos del amarillo con revelador de 10 volúmenes. Tiempo de exposición 10 minutos y acá te dejo en el trabajo terminado de este balayage en tonos dorados que quedó excelente. No se olviden de seguirme en mis redes Dami Estilista y en TikTok Damián de la Fuente. Saludos. Así vino mi clienta, ella me comenta que ya no quiere estas tonalidades naranja, así que vamos a pasar a un tono dark brown. También vamos a realizar un corte y un tratamiento de hidratación. En base al tono que trae nuestra clienta, puede utilizar esta fórmula. Te dejo la cantidad de 5-1 y la cantidad de 5. Los mezclamos con volumen de 10 por 30 minutos. Aquí estoy aplicando el tratamiento rico en aminoácidos, lleva también colágeno y la láser terapia. Bueno, procedemos ya a lavar y estilizar y este fue el precioso resultado final. Recuerden que esta fórmula aplica si tienes la oxidación que mi clienta traía. Bueno, ella quedó muy contenta, el cabello quedó con bastante brillo y sedoso.
un corte de cabello. Yo estoy bien. Bueno, quiero este corte. Sí, me encanta. Pues, algo como, diferente. Sí. ¿Por qué queremos ese corte, señora Clara? Porque hace unos meses me hice algo y pues me dejaron de todos los colores. Sí, entonces aquí quiero vemos. Algo, sí. Algo diferente, un cambio total para mí. Aquí vemos que hay unos rastros de negro, de caoba, y debajo tiene una decoloración, así que nos toca trabajar sobre este cabello. Aquí tenemos este cambio de color, hicimos una decoloración en tonos mieles, y bueno, este cambio ha sido muy lindo para la señora Clara. ¿Qué tal, señora Clara? Muchas gracias, muy bonito, gracias. Rejuveneció, ¿no? Sí, bastante. ¿Le gustó? Sí, me encantó. Qué lindo. Gracias. Muy bonito. Uf, sí. Espectacular. Bueno, y a cuidárselo. Sí, bastante. Criação de mechas. Olha esse cabelo, gente. Bem bonita a cor, né? Meio cobreado, natural dela, com as mechinhas nas pontas antigas. Vamos ao nosso pó Nine Level, que abre até 9 tons, gente. Esse pó é sensacional, ele dá firmeza, deixa o cabelo com abertura 100%, com peróxido de 20 volumes também, e esse peróxido ele é bem cremoso. Então vamos começar desfiando bem próximo à raizinha lá, fazendo os contornos na parte da nuca dela. Fazemos duas sequenciais ali, ó, seguro bem firminho, mechas finas. Nesse caso, quanto mais fino eu pegar, mais clareamento e mais fácil vai ser o contorno, tá? Então fiz três aí na sequência, bem back to back, pulo uma. E aí eu fiz dos dois lados a mesma coisa, vamos começar nas laterais, nas têmporas dela ali, próxima à orelha. Vamos fazer a mesma coisa, ó. Três mechinhas bem fininha, bem agarradinha perto da raiz, ó. Apliquei bem o cabelo dela, você pode ver que o pó fica bem firme com o papel. Então isso evita escorrer, evita manchar, dar aquelas saídinhas de mecha, isso ajuda bastante. Então vamos agora para a próxima parte, que é a parte frontal do rosto dela. Aí eu faço bastante contorno, ó, desfiei, eu deixei bem costuradinho e vou desfiando. Então eu vou fazer uma sequência aí de três mechas, uma atrás da outra. Ó. Apliquei bem, deixo firme. Então super dica para você que quer ficar loira, que quer fazer umas mechinhas, sempre poupando um pouco do cabelo também, tá? Eu fiz cada três mechas, eu pulava uma para dar bastante naturalidade pro loiro e ela vê um pouco do natural dela também. Como você pode ver aí, ó, são três, todas elas costuradas e desfiadas próximo à raiz, ó. E bem aplicadinho mesmo. Você pode ver que a forma que eu aplico ali, ó, quando eu vou fechar o papel, você vê que o papel dá firmeza já. Depois eu tirei uma mecha, separei e fiz uma próxima só desfiada e vou dando sequência em todo o topo da cabeça dela. Bastante. Então eu faço duas, três e vou pulando. Duas, três e vou pulando uma para dar bastante naturalidade. E olha esse fundo de clareamento, gente. Olha que lindo. Uma altura de quase 9. Tá? Trabalhamos somente com o fundo de clareamento dela, não usamos coloração, nada, e agora vamos usar a nossa máscara Restaure Trate para tratar bem o cabelinho dela. E olha o fundo do natural dela, não fizemos nada, só tratei com Restaure Trate e olha a diferença. Olha que lindo, gente, as mechas bem suave, uma mecha que realmente super combinou com a cor natural do cabelo dela, parecia que ele era aquele laranja, você vê, não fiz nada, mas o contraste da mecha deu essa sequência. E a parte de trás você consegue observar melhor. Estamos usando o nosso óleo New, ó. E olha, finalizado, que diferença que dá. Olha que lindo. Espero que vocês tenham gostado. Vai curtindo, comentando, compartilhando, dando essa moral aí. Mais uma vez, New Carmo Cosmetics. Se você quer ser um distribuidor, adquira os nossos produtos também através do link. E o ser um distribuidor está aqui no nosso link também e venha trabalhar com a gente. Valeu, bebê. Espero que vocês tenham gostado. Valeu. Beijo.